Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kingdom of TV manager, beca beci cúkuriya hás gorí. Message in dase beca beci important. Ar fottí uggúa báindottún zani faribólla buli beci zorurot. Ar faille dase yíanoré publish goron beca dorhar óiye de yíanor dikomor. Ar kessú báinde fúni faribó, kessú báinde fúni no faribó, ar kessú báinde buzí faribó, kessú báinde buzí no faribó. Yíanoré dase clear goronor depend óile añárar responsibility buli hoitó mane. Yar baade dase duniyar kúlot maze zedún niki Rohingya bái boin ókkol asó, beggúnottún dase ehóno solode situation or maze nizor right olla de, nizor hók olla, nize beggún silung ói baade dase nizor freedom fighter ókkolore dase taupeng kuni goríbolla de, nize baade right ore sinibolla Allah toufik dan gorok buli hoitó mane. Yar baade ekkán dase Burmese zubanor post uri aiccí, yían dase 2 tarikor din niyalai diyé de hóbor. Yíanor maze hóboror headline or maze leké de, héndilla ar uttoror Arkanor maze Musolman Rohingya ókkol neteng gorí de ítarare Mog bagir torfóttun beca beci zai zulum ókkol gorér buli don headline or maze leké. Tolottún aró hoódde héndilla Butidongor maze dase táke de Musolman fara bo, ba guna hoóde fara híyanor maze Mog bagi ókkole dase 30 tarikor, April or 30 tarikor din goli baade, April or 30 tarikor din bina 8 baze goli baade farar manúic ókkolore dase dóri dóri cúru goijjé buli hoiyé. Ar hére dase baattún dase farar híyanore giri doijjé. Ar duñrai duñrai dóre hérer bútottún dase tinnúa manúicore dase, tinnúa manúic dase mani ki nam bolibo, loi koi duñri baade dai zar goi de hérer bútottún Mog bagir torfóttun dase manúic héginore átiyar maijjé buli hoiyé. Ar átiyar maijjé de hérer bútore 28 bosóror boc óiye de, héndilla dase Abu Belal hoóde, héndilla uggúa báiyor fundor mangulattún, no, gura mikká uggúa átiyar fori beca beci deñra faiyé buli yó hóboror maze leké. Tolottún aró leké de, héndilla Acimba Mog bagi ókkole dase farare bon gorí rakí baade, goli baade dase farar bútore tarar militaryr dór dór hátiyaror cíkar banaibálla buli dase Rohingya ókkolore fara giddi, farare dase gergual di baade Rohingya ókkolore militaryr hátiyaror cíkar banaibálla buli dase tarar furasa pelain loi dase giri doijje buli yó zana giyé. Tolottún aró hoódde, héndilla dase giyé de háilla dinor 12ta baze dase fañssúa Rohingyare dase dóri baade dase matai loi zai. 15wa hañsé hañsé gurure dase Mog bagire dase reika hísafe dase diya foribo buli hoiddon loi giyói. 15wa guru loi zonor baade dase mosjidor maze dase manúic ókkolore matai baade, tuáñra militaryre sáñt no diyó, ARSA re sáñt no diyó. Ar tuáñra zodi tarare sáñt do de héen dekíle, tara ai gole de héen dekíle, tuáñra zodi añárare hóbor no zano de héen dekíle, tuáñrare zanor hefazoti nai, ar górbari ókkolore tuáñrare fura di feli baade, tuáñrare begór gorí felaiyum buli yó Mog bagir torfóttun saf saf gorí dase dómki ókkol dedde yó hóboror maze leké. Tolottún aró hoódde, héndilla Acimba Mog bagi ókkole dase Butidongor maze dase asé de Musolman ókkolore dase beca beci doror hálotot dómki ókkol di di baade héndilla nakusur manúic ókkolore dase beca beci zai zulum goronor baade, héndilla guru adde sólore dase tarare hánar rocót diya foribo buli hoiddon, anain cíngori dase din bozim tarare manúic ókkolore zai zulum goródde asé, ar manúic ókkolore dóri mari féladde asé. Yíanolla buli Butidongor maze asé de Musolman ókkololla buli beca beci ekkán doror hissá loiyé buli yó hóboror maze ejalas goijjé. Yián eddur gorí lekí. Yar baade ekkán dase fura koumore advice hísafe, ehónor hálotor maze ze zettú fare héttu bála mocuwara de, ar ze zettú fare héttu lami lami modot gorá de, ar ettefak óon hoóde yían ehónor thaimor mazé añárálla buli nahayat zoruri óigiyói de hétolla buli ekkán fura koumoré advice hísafe message dito mone hoór. Cúkuriya, hás gorí añárar báiyaindóre de asé, yián cutin kakui message yián kiyólla diya foredde, jong hoikká soli aiyér, hoikká firi aiyér, muúntu ki óibo de, iín kissú hálotore research gorí, no óibar agottún ki óibo de yíanore research gorí, hoikkáttú hoikká zaibo de yíanore báfi, iín kissú húciyari diya zadde. Ehón añárar freedom fighter zibá asé, eibar fisari dóron baade ar honó rasta nái, ar honó rasta nái. Kiyólla ín hoilé, zibá Bormar zalem hókumot asé, híba foijjonto añárar freedom fighters or fice fice gúredde. Allar modot loi, Allar rahámot loi. Ehón Bormar fura hókumot foijjonto Rohingyar fice fice gúredde. Iín banaiyé de hone? Allah. Ze tarikot 2012 lóti 2016-17 mazé e Bormaye Mogore sáñt loi baade zendilla niki Rohingyare genocide goijjé, Allaye hoódde ze Rohingyare tuáñra genocide goijjó, hé Rohingyar ta tuáñrar koumore genocide añára, mui Allaye gorá bái hénke edon, letthe letthe tuáñra dihón na fare anso. 2016-17 mazé zendilla genocide gorá cúru goijjé, Mogore átot loi Bormaye endilla ek kúb borabor gorí, ek zer zobor sára foijjonto bec kom gorí, héndilla Bormar hókumotottú foijjonto ehón Rohingyar motaci ówa foijjé de yían 100 tomma 100 guarantee. Aziya añárare loi zodi ar zone estemal gorí fare de héne dekíle, añárare añára estemal ói agottún. Añárare añára estemal ón mani óile zedún Rohingya asó decor bútore yadde baáre, beggín freedom fighters boni zai tákoi. Honókkán gollot noóibo. Freedom fighter beggún bononor mazé honókkán gollot noóibo. Because añárar hókolla añára kiyé de, añárar raitolla añára kiyé de. Yiánor mazé honókkán problem nái. Mog bagi añárare accín baburi hoóide maribó de né, marok, tará maille añára maijjum. Military añárare accín baburi hoóide maribó de né, marok, tará maille añára maijjum. Tará moribó, añára moribó. Dabe tira. Yián baade ar añárattú honó rasta nái, ar honó rasta nái. Asé de tonzim ibáre mumikká loi zaibálla kucíc goró, tuáñra tonzim ibá sára tuáñrar tháin nái, tonzim ibá sára tuáñrar hók nái. Añí guarantee saicók gorí hoi fari. Age Allar Rosulor dua loi añí guarantee saicók gorí hoi fari. Kiyólla muúntu research gorí baade lot faidé yián hoi dahái de. Zibá Arkanor mazé Rohingya Salvation Army zibá asé, tuáñra híba sára right honódin no faiba, híba sára tuáñra hók honódin no faiba. Tuáñrare híba sára zodi hók de de héne dekíle, 100 or mazé 3% be hók dibo de tuáñrare, aró 97% hók tuáñrare no dibo. Fura Rohingya ókkolore fua zadde. Freedom fighter sára zodi tuáñrattú hók fodde héen hoilé, ódode gulami zindigi haraiba de. Freedom fighter sára zodi tuáñra right fodde héen dekíle, gulami zindigi haraiba de. Montor freedom fighter zibá asé, híba knowledge zodi tuáñra follow gorí zodde héen hoilé, tuáñrar right tuáñra endilla original sáte cín cín lin lin nenge tage zani faro fán gorí tuáñra right ibá faiba. Yián guarantee aiyédde muúntu thaim ibá endilla aiyédde, jong ibá endilla fijjé diya. Direct endilla endilla fijjé diya, yián tuáñra muúntu ek mac, mac ibár hálas óite óite tuáñra fúniba. Guarantee hín research gorí hoidde hotá. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.